Wunpawng Mungchyang Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 43 dap nawng dap dung ginra, Laksan Danai ginwang daw Jambu bum gaw, Oktoba 31 ya jahpawt hkying 8 manit 15 aten daram hta, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte Wunpawng Mungchyang Shanglawt Hpyen Hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw, Jahtu Zup mare de Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 297 dap kaw na, Hpyen Lung Rai hte lusha htaw let mawdaw hte shamu shamawt lung wa ai gaw, Jambu bum gaw grai n du shi yang, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng Mungchyang Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 4 dap ba, masat 39 dap nawng dap dung ginra, Gup Hkai Hunawng mare, Shu Hkying Ta lam kaba hku lai lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte KIA hpyen hpung ni Oktoba 31 ya jahpawt, hkying 2 aten daram hta gasat poi byin ai lam nga ai re hpe matut chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw Munggu Hpawng Seng ginra maga de hpyen karum sa ai gaw, KIA hpyen hpung ni hte gasat poi byin wa ai re hte, gasat poi byin ai hpang Myen Hpyen Gumshem Dap ni makau grup yin de, laknak ninghkrup mara gap shadam nna, mung shawa dum nta hten hkrum ai lam na chye lu ai. Sagai ginra kaw na hpyen lang rung rai, malu masha hte hpyen n-gun htaw nna, Jinghpaw mung ginra de shamu shamawt lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap dap nu sanit sanit, matsat matsat hte, Sa Hka Ka ni a mawdaw sanit lawm ai hpung ni hpe mung Oktoba 30 ya shana de, hkying 2 manit 45 aten hta sha, Hti Jai makau kaw ginra makawp maga hpyen hpung PDF ni hkap shingla gasat dat ai lam nga ai rai nna, mawdaw lahkawng hten hkrum mat ai lam na chye lu ai. Dai hpyen hpung ni sha matut manoi shamu shamawt wa ai majaw, shana de hkying 7 manit 15 aten daram hta mung, Mawhan hte Namsi Awng lapran kaw PDF hpyen hpung ni numdaw kalang bai hkap shingla gasat dat ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap ni a mawdaw masum bai hten hkrum mat ai lam nga ai re hpe mung matut chye lu ai.